Desde Ingenieros VA, el Colegio de Ingenieros Técnicos Industriales de Valladolid, estamos francamente muy contentos de la celebración de este congreso, siempre basado en el ecosistema maravilloso de innovación que tenemos en Castilla y León. La ingeniería es un punto clave donde sin la ingeniería no se podría trabajar en la eficiencia energética. Hablábamos de los muros Trombe hace años y todo aquello ha quedado muy atrasado comparado con las diferentes tecnologías o estándares como las Passive House, etcétera, etcétera. Quiero agradecer a la Junta de Castilla y León su apoyo a este tipo de iniciativas que creo que son muy provechosas.